Existing. Tasi. Ya uyabona ke ngqongqozo ke kwenye indlu xa ufika awuvele ungene eqophe ingathi ungene ebhomeni. Yabona nami ndixelayo. Ya, ugrand. Tasi. Ya, ndigrand. Thini uhamba nabantu khona umuntu ongenayo? Uhamba wedwa? Hayi noma ndodwa ndlelanga tasi. Yintoni ingxaki? Hey baby. Yintoni ingxaki thetha? Uyekuma uyo. Thetha yintoni ingxaki? Ndifuna ukhulula ibhaya. Ngibhale everyday. Ngoku ndingenaphi ke ngoku? Nemali ngako. Imali zami nge-350 zikabhumi nazo. So yimalini ke ngoku leti uyile lebhayile? 1.250 ya. 1.250. Ya. Yes, imali engaka mfondini. Ngeploteni Ile Airforce ifikayo. Airforce efikayo. Ubusho ukuthi uzayibhatala ngantoni izingcele imali yetikeni letek? Uyile ibhaye nini? Ilebele ngo-October. Last year. Yes. Bendithembele kwezi 350 zam kaloku ndiphendle nawo bayagoloza phendlini. Xa usithi bayagoloza ngoku so mna bangabana andinayo le mali zathi ndiyagoloza ke ngoku because nangu noma kaprincess uyangena ngoku. So ndisithini ndiyazi kaloku mna andindim umuntu olawula imali apha endlini. Maka uyu umuntu ophatha imali apha endlini. But ke kamandi uyakuva naye. Fendini. Uyonqena Dani Yolenzi uyokwenza i-refund ugqoka kuze nalamali apho kum ndinayo iJordan e400. Hayi ke. Ubala mfilo. Uthini and ke ngoku uthi 1.250 yena. Hayi yabona unetshintsha. But ubeke malini wena pha? Beke 50 rand. Awuphambani perhaps? Hayi uyaphambana. Aseyeka mana kumbe. Uyaphambana zimisho zingqondo zinakudala ndikubona ngabana ingqondo awunayo wena. Uyabo? But ke no manzinga. Unako ulandi kuyeke ijone la take uske uyabo uzocleana ke noba iyadi ke uyabo and then sikunikela 50 rand yakho. Uye kuphambana because uyaphambana ngowena kusebusuku for uphambana zinqa. Hamba zinqa. Singahamba. Hamba boy. Sure. Hawu uyaphambana ngosi. Kile ntwana. I'm like a James.